Edukasaun labele foti desizaun kona-ba eis-profesores kontratadu sira, tanba problema ida-ne'e remata ona dezde tinan 2023. Diretór Timor-Leste Coalition of Education, TLC, José Monteiro, hato'o asuntu ne'e iha nia knaar fatin, Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 14 fulan Marsu tinan 2025. Nia hato'o kestaun ne'e liga ho eis-profesores kontratadu ne'ebé kontinua halo manifestasaun hasoru Ministériu Edukasaun. Portantu, governu liuhusi Ministériu Edukasaun labele halo tan desizaun ruma ba eis-profesores kontratadu 2023 ne'e, tanba problema ne'e termina ona iha 2023. Maibé TLC sujere ba Ministériu Edukasaun presiza halo diálogu ho eis-profesores kontratadu sira-ne'e, nune'e bele hetan solusaun ne'ebé di'ak. Sira-nia desizaun ne'e remata ona 2023. Desizaun finál hotu ona. Hotu ona. Uluk ó halo desizaun ne'e tanba ne'e profesór. Ó ninia superiór. Sira-ne'e ó-nia subordinadu. Entaun ó bele halo desizaun iha kontestu ida, iha ambiente ida. Ne'ebé, ne'e loloos remata. Tanba sá mak sei halo tan desizaun ida agora? Propoin desizaun agora. Buka influensia desizaun, halo desizaun agora. Ne'e la iha lójika. La iha lójika tanba eis-profesór kontratadu ne'e ema seluk ona. Ministériu Edukasaun ema seluk ona. Bainhira mak bele halo, TLC bele halo desizaun hasai funsionáriu Timor Post? Tan mak tenke halo. La'ós halo tan desizaun. Sira hakarak halo desizaun signifika katak sira Ministériu Edukasaun hakarak fó ba sira-nia desizaun, no hakarak avalia sira-nia desizaun, reavalia desizaun. Hamosu fali desizaun. Se hamosu fali desizaun foun, hakarak lakohi sira tenke nafatin Ministériu Edukasaun nia ema. Entaun, saida mak sira tenke halo, mak diálogu. Tanba ita iha grupu rua, uluk ne'e ita grupu ida de'it. Sin. Ne'ebé ha'u halo desizaun afeta ba ó, ó halo desizaun afeta ba ha'u. Ne'ebé ita agora grupu ketak-ketak agora. Grupu Ministériu Edukasaun no grupu eis-profesór kontratadu. Ita la'ós ida ona, be rua. Entaun, rua ne'e, karik iha konflitu, iha konflitu, tenke ba dalan diálogu, ka dalan legál, arbitrajen. Sé mak sala iha situasaun ne'e? Ministériu Edukasaun la hatene an. Ministériu Edukasaun mak tidak tahu diri. Sira la'ós halo desizaun hotu ona. Saida mak sira halo, mak halo diálogu. Agora desizaun halo teste espesiál. Sin. Ne'e rezultadu diálogu desizaun. Se desizaun sala, bainhira mak halo tan desizaun impoin ema sira? Ne'e pezu iha ka? Ne'e pezu la iha. Entaun, diálogu mak pezu iha. Diálogu mak saida? Diálogu maka prosesu ida ne'ebé atu hetan solusaun, solusaun ne'ebé mak reprezentativu. Solusaun ne'ebé mak halo parte rua ne'ebé mak tama iha konflitu ne'e kontente hotu no simu hotu. Agora, realidade la'ós ne'e, la'ós ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.